Thuvarhai bung 14. Nuhmei var chun in chu a bawl a, nuhmei invet ruok chun a kuthaiin a ṭhiek hlak. Mi indik chun Lalpa chu a ṭi a, khel hlip ruok chun ama a hmusit hlak. Mi invet baua chun chapona hmawl a um a, mi var hmurhai ruok chun vawng ṭha lem a tih. Bawngchalhai um nawnaa chun ran in chu a fai a, amiruokchu hlawkna chu bawngchal hratna lei a nih. Thuhretu ringum chun chu inkhel naw ni a, thuhretu indik naw ruok chu khel a sak suok hlak. Hmusittu chun varna a zawng hlak a, a hmu ngai nawh. Hrietthiemna neitu ta ding ruok chun hrietthiemna chu a awlsam hlak. Mi invet hmu hawia inthawk chun fe hmang rawh. Ama inthawk chun thiemna hmurhai hmu chuong naw ti nih. Mi var varna chu a lampui hrietthiemna chu a na, mi invet invetna ruok chu khel thu chu a nih. Mi suolhai chun suolna chu an nuisan a, mi ṭhahai ruok chun Pathien ditsakna an chang. Lungril chun ama khakna tak chu a hriet a, mikhuol chun a hlimna chu a sukbuoi ngai nawh. Mi rilo in chu namthluk ning a ta, mi indik puon in ruok chu um zing a tih. Mihriem kuoma indik awm taka inlang lampui chu a um a, amiruokchu a tawpna chu thina lampuihai a nih. Innui zing pumin lungril chu a lungngai a, hlimna tawpna chu chungrikna a nih. Lungril hnungtawltu chu ama lampuihai ngeia suksip ning a ta, chun mi ṭha chu amaa inthawk ngei chun suktlai ning a tih. Mi mawl chun thu tinreng el hi a ring a, mi var ruok chun a fena chu a en ngun hlak. Mi var chun suol chu a ṭi a, a fe hmangsan hlak a, mi invet ruok chun chaponain a hmang a, ama an ring tlat hlak. Lungsen awl chun invet takin thaw rawp a ta, chun remruotna ṭha naw neitu chu theida ni bawk a tih. Mi mawl chun invetna ro chu a hlu a, mi varhai ruok chu hrietna inkhumtirin an um. Mi suol chu mi ṭha hmaa chun a kun a, mi ṭha naw chu mi fel kawtkharahai chun a kun bawk a. Mi pasie chu a tuolbawmhai ngei khawmin an theida hlak a, mi hausa ruok chu ruolhai tam tak a nei. A tuolbawm hmusittu chun a suksuol a na, mi rimsihai chunga lunginsietna neitu ruok chu a hlim a nih. Thil ṭha naw rawt suoktuhai chun an suksuol a na, thil ṭha rawt suoktuhai kuoma ruok chun thutak le lunginsietna um a tih. Taimakna hin hlawkna an tlun a, bau tam ringawt chu tlaksamna a nih. Mi var ta ding chun hausakna chu lallukhum a na, invethai invetna ruok chu nuizat um a nih. Thuhretu indik naw chun hringna a sansuok a, thukhel ruok chu inhlemna an umtir. Lalpa ṭitu chun kul nghet tak a siem a, a thlahai chun inhumhimna hmun nei an tih. Lalpa ṭina chu hringna tuikhur a na, thina changhai pumpelna a nih. Mipuihai hau chu lal ropuina chu a na, amiruokchu mipui tlaksamnaa chun lal nausietna chu a um ve thung. Mi lungsen intak chu hrietthiemna nasa tak nei a nih. Lungril inhmaw ruok chun invetna chu a chawimawi. Lungril hrisel chu tisa hringna a na, itthikna ruok hi chu ruhai ta dinga hmawnna a nih. Mi pasie neksawrtu chun ama siemtu a hmusit a nih. Tlasam chunga lunginsietna neitu ruok chun ama an za a nih. Mi rilo chu a thilthaw rilova chun suktlukin a um a, amiruokchu mi fel chun a thinaa chun beiseina a nei hlak. Varna chu hrietthiemna neitu lungrila chun a cheng a, invethai ruok chu inring taka khek khum a ngai. Felna hin hnam a chawimawi a, suolna ruok chu tu ta ding khawma hmusit umna a nih. Siehlaw var tak chunga chun lal ditsakna chu a um a, ama sukzaktu chunga ruok chun a lungsenna um a tih. Thuvarhai bung 15. Dawnna innem chun lungsenna a hnawt hmang a, Ṭawngthei dâum ruok chun lungsenna a chawk tho. Mi var lei chun hrietna indik a hril suok hlak a, mi invet bau ruok chun teplo a bun suok. Lalpa mithai chu hmun tinah a um a, thil ṭha le thil ṭha naw chu a hmu zing hlak. Lei hrisel chu hringna thing a na, khel thu ruok chun lungril koidarna a siem. Mi invet chun a pa inchuktirna chu a hmusit a, kawkna ngaisaktu ruok chun varna a chang hlak. Mi fel ina chun ro tam tak a um a, amiruokchu mi rilo hlawknaa ruok chun buoina a um. Mi var hmurhai chun hrietna a thedar a, invet lungril ruok chun chuong ang chun a thaw ve nawh. Mi rilo inthawina chu Lalpa ta dingin tirdak um a na, mi indik ṭawngṭaina chu a lawm zawng a nih. Mi rilo lampui chu Lalpa ta dingin tirdak um a na, felna hnawttu ruok chu a hmangai hlak. Lampui maksantu ta ding chun thununna lungngai um tak a um hlak. Kawkna theidatu chu thi ngei a tih. Seol le Abaddon chu Lalpa hmaa chun an inhawng a, mihriemhai lungrilhai chu a va um nasa awm de aw. Hmusittu chun kawka um chu a ngaisak naw a, mi var kuoma khawm a fe ngai bawk nawh. Lungril hlim chun hmel hlim tak a siem a, lungril nguoi ruok chun lungvar a suksiet hlak. Hrietthiemna neitu lungril chun hrietna a zawng hlak a, invethai bau ruok chun invetnain an chawm. Sukrinuma umhai nihai po po chu ni ṭha naw an na, lungril hlim mi chun ruoi a ṭhe zing zing a nih. Hausakna nasa tak, buoipui um tak nekin Lalpa ṭina le tlawmte nei a ṭha lem. Intheida pum zinga bawngsa fak nekin inhmangai dil dila anhna hme a ṭha lem. Mi nunsie chun inhalna a chawk tho a, amiruokchu mi lungsen intak chun inhalna a sukre. Mi thabo lampui chu hlingdaihai ang a na, mi indik lampui ruok chu tluongpui lam a nih. Naupa var chun a pa a suklawm a, mi invet ruok chun a nu chu a hmusit. Mi lungril bo ta ding chun invetna hi hlim um a na, hrietthiemna nei mi ruok chun a fena chu a suktluon hlak. Inrawnna um nawnaa chu thil tumhai a hlawsam hlak a, remruottuhai nei tam ruok chu hlawtlingna an nih. Dawnna indik chun mi a sukhlim a, a hun taka thu chu a va ṭha de. Mi var lampui chu hringna panin a lawn tung a, hnuoi tienga Seol chu a fe hmangsan theina dingin. Mi chapohai chu Lalpa chun kar thlung a ta, amiruokchu hmeithai ramri chu venghim pek a tih. Remruotna rilohai hi Lalpa ta dingin tirdak um a na, thu lawmumhai ruok chu an thleng, an thieng. Hlepnaa duam mi chun a insung a chawkbuoi a, thamna theidatu ruok chu hring a tih. Mi fel lungril chun dawn dan ding a ngaituo hlak a, mi rilo bau ruok chun thil ṭhalohai a sak suok hlak. Mi rilova inthawkin Lalpa chu a hla a, mi fel ṭawngṭaina ruok chu a hriet hlak. Mithai varna chu lungril a suklawm a, thu lawmum chun ruhai a sukhrisel. Zilna thuhai ngaithlatu chu mi var lai chun cheng a tih. Inchuktirna ngaineptu chun ama lungril ngei a hmusit a nih. Kawkna ngaitu ruok chun hrietthiemna a nei hlak. Lalpa ṭina chu varna inchukna a nih a, chawimawina lampuia chun inngaitlawmna a zal zie. Thuvarhai bung 17. Inhal puma ruoiṭhena in nek chun bu bar khat faka topui ṭawk ṭawk theina chu a ṭha lem. Siehlaw var tak chun naupa tlaktlai naw chu chunga chun rorel a tih. Chun unauhai lai chun rochan nei bawk a tih. Tangkaruo le rangkachak chu meia sukthieng an na, amiruokchu Lalpa chun lungril a fie hlak. Thil suol thawtu chun hmur khawlohai chu a ngaisak a, mi khel hlip chun mi hmur thiemhai tiengna a daw. Tukhawm mi pasie nuisan chun a siemtu a hmusit a nih. Chun vangduoina diriemtu chu hrem lo ni naw nih. Tu le tehai chu upahai lallukhum an na, chun nauhai ropuina chu an pahai chu an nih. Thu dit um tak hril chu invet leh an inmawi naw a, Thukhel chu lal nau le an inmawi naw nawk zuol. Thamna hi a ngainatu ta ding chun lunghlu ang a na, a fena taphawta chun a hlawtling hlak. Bawsietna inkhumtu chun hmangaina a zawng a, thuhnung hriltu ruok chun ṭhien bulhai a ṭhe. Kawkna hi hrietna nei mi ta ding chun invet voi 100 vuok nek hmanin a lut thuk lem. Mi rilo chun helna chau a zawng a, chuleiin ama kuoma chun palai khir tak tir ning a tih. Savawm a tehai lak peka um intuokpui chu invek tawngawng intuokpui nek chun nuom a um lem. Tukhawm thil ṭha, thil ṭha nawa thungtu chu sietna a ina inthawkin inkieng ngai naw nih. Insuolna hung inṭan hi tui her suok ang chu a nih. Chuleiin inhalna chu insuolna a um hmain suktawp rawh. Mi suol thiem inchangtir a, mi fel thiem naw inchangtir chu Lalpa ta dinga tirdak um an ni ve ve. Hrietthiemna a nei naw chun varna inchaw dingin invet chun kawl khawlam a man ding nei a ta. Ruol ṭha chun ieng lai khawmin a hmangai a, lungzing nia dingin unau chu a pieng a nih. Hrietna tlasam mi chun a suoi a nam a, a tuolbawm sumbat maw a phur hlak. Bawsietna ngainatu chun inhalna khawm a ngaina a, a kawtkhar dawm sangtu chun sietna a zawng a nih. Lungril chapo neitu chun thil ṭha a hmu ngai naw a, leikhel hlip neitu chu poitawkna a tlu lut hlak. Nau invet chun a pa lungngaina ding a siem a, chun invetpa chun hlimna a nei bawk nawh. Lungril hlim chu damdawi ṭha tak a na, amiruokchu lungril sie chun ruhai a sukṭawl a. Mi khawlo chun a ṭang sunga inthawkin thamna chu a lak a, thudik lampuihai chu sukse dingin. Varna chu hrietthiemna neitu hmuhawia chun a um a, amiruokchu invet mithai chu leihnuoi tawpa chun an um. Naupa invet chu a pa ta dingin lunginrimna a na, a neitunu ta ding chun rimsikna a nih. Mi fel inchawitir chu a ṭha naw a, mi ṭha an ṭhatna leia vuok chu a ṭha chuong bawk nawh. A thuhai hla tawk nei mi chun hrietthiemna a nei a, chun lungril dei nei mi chu hrietthiemna nei mi a nih. Invet khawm a to ṭawk ṭawk lai chun vara ngai a na, a hmurhai an chip tlat lai chun mi var anga ngai a nih. Thuvarhai bung 18. Insukhrana mani dit zawng chau zawng mi chun varna indik po po chu a do a nih. Invet chun hrietthiemnaa chun lawmna a nei nawh, a ngaidan hril lang ringawt naw chu. Mi khawlo a hung pha chun hmusitna khawm a hung ve a, tlang hrilsietna le chun kawkna a hung bawk. Mihriem baua thuhai chu tui inthuk tak ang a na, varna tuihnar chu vadungte luong ang a nih. Mi suol ditsak hi thil ṭha a ni naw a, mi fel hnawl hmang chu a ṭha bawk nawh. Mi invet hmurhai chu inhalna an tlun a, a bau chu a bau chu vuoknahai a ko bawk. Mi invet bau chu ama sietna a na, chun a hmurhai chu a lungril ta dinga chang a nih. Mi lawt thiemtu thuhai chu butlang inhnik tak ang hi an na, sungril inthuk takhai an fe thla hlak. Mani sina inthlada chu suksetu le an inunau a nih. Lalpa hming chu kulbing nghet tak a na, mi fel chu chutaka chun a tlan lut a, a him hlak. Mi hausa hausakna chu a khawpui nghet tak a na, ama ngaidana chun bang insang ang a nih. Sietna hmaa chun mihriem lungril chu a uong hlak a, chun chawimawina hmaa chun inngaitlawmna a fe zie. A hriet hmaa dawntu chu ama ta dingin inzak um le invetna a nih. Mihriem lungril chun a hriet naw lai khawm chel ngir a ta, amiruokchu lungril sie chu tu'n am tuor thei a ta. Mi var lungril chun hrietna a nei a, mi varna chun thiemna a zawng bawk. Mihriem thilpek chun ama ta dingin hmun a siem pek a, ama chu mi ropuihai hmaa a hung ṭhuoi hlak. A khingpuiin a hril hma chun ama chanchin hril hmasatu chu indik awmin an lang. Aisanna chun inselnahai a sukbo a, mi hrathai chu a ṭhel bawk hlak. Unaupa suknur ta chu khawpui nghet tak nekin hne an tak lem. Chun chuong inselnahai chu kula thirtlunhai ang a nih. Mihriem phing chu a baua ra suok chun suksip a ta, a hmurhaia hlawkna chun ama chu suklungawi a tih. Thina le hringna hi lei thilthawtheinaa um an na, chu hmangaitu chun chutaka inthawka ra chu fang a tih. Tukhawm nuhmei hmutu chun thil ṭha a hmu a, chun Lalpa ditsakna khawm a chang a nih. Mi pasie chun a ngenin a ngen a, mi hausa ruok chun tlahawl takin a dawn hlak. Ruol ṭha tam takhai chu a hming ela ruol ṭha an na, amiruokchu ruol ṭha unau neka hnai lema kawp tlat chu a um a nih. Thuvarhai bung 19. Mi pasie indik taka umtu chu mi khelhlip le mi invet nek chun a ṭha lem. Hrietna bo khawm chu a ṭha chuong naw a, chun kalchawi inhmawtu chun a sir ṭhel bawk hlak. Mihriem invetna chun a lampui chu a suksiet a, a lungril chu Lalpa chunga a lungsen hlak. Hausakna chun ruol tam tak a siem sa a, amiruokchu mi pasie chu a ruolhan an ṭhe hlak. Sakhi indik naw chu hrem lo ni naw ni a, chun thukhel hriltu chu zalen bawk naw ni. Mi tam takin mi dik tlai ditsakna ngen an ta, chun mi tin chu thilpek petu ta dinga ruol a nih. Mi pasie chu a unauhai po poin an theida a, a ruolhai lem chun ieng ang khiua hla am fesan an ta. Thuhai le anni a hnawt a, amiruokchu an fesan ta. Varna hmutu chun ama lungril a hmangai a, hrietthiemna vawngtu chun hlawtlingna chu hmung a tih. Sakhi indik naw chu hrem lo ni naw ni, chun thukhel saksuoktu chu bohmang bawk a tih. Hlawtlingna hi invet ta ding chun a awm naw a, siehlaw ta dingin lal nauhai chunga rorel chu a awm naw nawk zuol. Remruot thiemna hin mihriem chu lungsen intak dingin a siem a, chun bawsietna fe khel chu ama ta dingin chawimawina a nih. Lal lungsenna chu sakeibaknei inrum ri ang a na, amiruokchu a ditsakna chu hlohna chunga daidaw ang a nih. Naupa invet chu a pa lung inrimna a na, nuhmei inhal ching chu ru ni ching ang a nih. In le hausaknahai hi thlatuhaia inthawka rochan an na, nuhmei var ruok hi chu Lalpaa inthawk a nih. Thabona chu imu inhnikna a siem a, chun mi thabo chun phingṭam tuor a tih. Thupek vawngtu chun a nun a vawng ṭha a, amiruokchu thupek hmusittu chu thing a tih. Mi rimsihai lunginsietna neitu chun Lalpa an puktir a na, a thilthaw lei chun ama chu Lalpan lawmman pe bawk a tih. Beiseina a la um laiin i naupa chu thunun la, i sietna ding em chu ngaituo naw rawh. A sietna ding em chu ngaituo naw rawh. Mi lunginrawm chun hremna chu tuor a ta, ama chu i sansuok chun sansuok nawk rawp i tih. Thurawn chu ngai la, inchuktirna chu pawm rawh, tuta hnung i hung var theina dingin. Mihriem lungrila chun remruotna tam tak a um a, amiruokchu Lalpa thu chau chu ngir suok a tih. Mihriem dit zawng chu lunginsietna hau hi a na, pasiet chu mi khelhlip ni nekin a ṭha lem. Lalpa ṭina chun hringna an tlun a, chu neitu chu um a ta, thil ṭha naw hrimin ama chu sir ngai naw ni. Mi thabo chun thlenga chun a kut chu a phum a, a baua hang thun tak ngil khawm chu a pei nawh. Hmusittu chu vaw la, mi mawl chun var inchuk a tih. Chun hrietthiemna nei mi chu kawk la, hrietna hau zuol a tih. A pa suksetu chun a nu chu hnawthmang a na, ama chu kawkna le inzakna intlungtir hlaktu naupa chu a nih. Ka naupa, hrietthiemna thuhaia inthawka pethmangna ding chauva inchuktirnahai ngaithlak hi tawpsan rawh. Sakhi ru suol chun rorelna a hmusit a, chun mi suol bau chun ritlona a lem hlak. Rorelna hi hmusittuhai ta dinga buotsai a na, vuokna hi invethai rungzang ta ding a nih. Thuvarhai bung 20. Zu hin huoina tehlem a siem a, rak zu hin insuolna a siem. Chun tukhawm zu inrui chu a var naw a nih. Lal ṭi umna chu sakeibaknei inrumri ang a na, ama suklungsentu chun a hringna chan ṭi umin a siem a nih. Insuolnaa inthawka insiking hi mihriem ta dingin hmingṭhatna a na, invethai chauin suol an tih. Mi thabo chun khawdei leiin lei inlet ṭhul a ta, busik pha chun kut dawng a ta, iengkhawm nei naw nih. Mihriem lungril suongtuona hi tui inthuk ang a na, hrietthiemna nei mi chun dap suok a tih. Mi tam tak chun mani ṭhatna tarlang an ta, mi ringum ruok chu tuin am hmu suok thei a ta? Mi fel chu indik takin kal chawi a ta, ama thlahai chu hamṭhang an tih. Rorelna lalṭhungphaa lalṭhung chun a mithaiin thil ṭha naw po chu a sep fai a. Tuin am, ka lungril chu ka sukthieng a, ka suolnaa inthawkin ka'n thieng tah, ti thei a ta. Bukna indik nawhai le inkhina indik nawhai chu angkhat charin Lalpa ta dinga tirdak um an nih. Naupang nun chu a thilthawhaiin a suklang hlak a, a thilthaw inthieng le indikzie chun. Hrietna na le hmuna mit chu Lalpa siem ve ve an nih. Zal zawngsak naw ta, tlaksamnaa lut rawi i tih. I mithai chu meng la, fak ding tam tak nei i tih. A ṭha nawh, a ṭha nawh, inchawtu chun a ti a. Amiruokchu a lampuia a fe hmang pha chun a uong hlak. Rangkachak le lungman tam tak a um a, amiruokchu hrietna hmurhai chu lunghlu hlu tak an nih. Hriet lo mi banda dingin a silfen la la, chun ramdang mi banda ding chun ama chu hmang rawh. Indik nawna bei hi mihriem ta dingin a thlum a, amiruokchu a hnunga chun a bau chu ṭiuin a sip hlak. Thil tum tinreng chu thurawna tung ding a na, chun ṭhuoina var le indona chu siem rawh. Mi bau tam invak veltu chun thurukhai chu a puong a, chuleiin mi bau tam chu pawl naw rawh. Tukhawm a nu amanih, a pa amanih ṭawngse inphurtu chu a khawnvar chu inthim sa mup na lai chun her hlum ning a tih. A tira ro inhmaw taka hlu chu a tawp tieng malsawm pekin um naw nih. Thil ṭha naw chu thung ka tih, nangin ti naw rawh. Lalpa chu nghak la, ama chun sandam a ti che. Bukna danglamhai chu Lalpa ta dingin tirdak um a na, chun phala indik naw khawm chu a ṭha nawh. Mihriem hnik hnunghai chu Lalpa ruot a na, chuong a ni chun miin iengtin am mani lampui chu hre thei a ta? A thienghlim hang ti thlak rawk el hi mihriem ta dingin chang a na, a kham hnunga thlir kir le hin. Lal var chun misuolhai chu a hnawt dar a, tawlailir chu an chunga an tlantir hlak. Mihriem lungril hi Pathien khawnvar a na, sungril inthuk takhai chu a zawng suok hlak. Lunginsietna le thutak hin lal chu a vawng ṭha a, chun a lalṭhungpha khawm chu zangainaa tung ding a nih. Tlangvalhai ropuina chu an hratna hi a na, chun upahai mawina chu an lu inṭuk hi a nih. Thununna vuokna chun thil ṭha naw a sukfai a, chun vuoknahai chun sungril tieng chen a sukfai. Thuvarhai bung 20. Zu hin huoina tehlem a siem a, rak zu hin insuolna a siem. Chun tukhawm zu inrui chu a var naw a nih. Lal ṭi umna chu sakeibaknei inrumri ang a na, ama suklungsentu chun a hringna chan ṭi umin a siem a nih. Insuolnaa inthawka insiking hi mihriem ta dingin hmingṭhatna a na, invethai chauin suol an tih. Mi thabo chun khawdei leiin lei inlet ṭhul a ta, busik pha chun kut dawng a ta, iengkhawm nei naw nih. Mihriem lungril suongtuona hi tui inthuk ang a na, hrietthiemna nei mi chun dap suok a tih. Mi tam tak chun mani ṭhatna tarlang an ta, mi ringum ruok chu tuin am hmu suok thei a ta? Mi fel chu indik takin kal chawi a ta, ama thlahai chu hamṭhang an tih. Rorelna lalṭhungphaa lalṭhung chun a mithaiin thil ṭha naw po chu a sep fai a. Tuin am, ka lungril chu ka sukthieng a, ka suolnaa inthawkin ka'n thieng tah, ti thei a ta? Bukna indik nawhai le inkhina indik nawhai chu angkhat charin Lalpa ta dinga tirdak um an nih. Naupang nun chu a thilthawhaiin a suklang hlak a, a thilthaw inthieng le indikzie chun. Hrietna na le hmuna mit chu Lalpa siem ve ve an nih. Zal zawngsak naw ta, tlaksamnaa lut rawi i tih. I mithai chu meng la, fak ding tam tak nei i tih. A ṭha nawh, a ṭha nawh, inchawtu chun a ti a. Amiruokchu a lampuia a fe hmang pha chun a uong hlak. Rangkachak le lungman tam tak a um a, amiruokchu hrietna hmurhai chu lunghlu hlu tak an nih. Hriet lo mi banda dingin a silfen la la, chun ramdang mi banda ding chun ama chu hmang rawh. Indik nawna bei hi mihriem ta dingin a thlum a, amiruokchu a hnunga chun a bau chu ṭiuin a sip hlak. Thil tum tinreng chu thurawna tung ding a na, chun ṭhuoina var le indona chu siem rawh. Mi bau tam invak veltu chun thurukhai chu a puong a, chuleiin mi bau tam chu pawl naw rawh. Tukhawm a nu amanih, a pa amanih ṭawngse inphurtu chu a khawnvar chu inthim sa mup na lai chun her hlum ning a tih. A tira ro inhmaw taka hlu chu a tawp tieng malsawm pekin um naw nih. Thil ṭha naw chu thung ka tih, nangin ti naw rawh. Lalpa chu nghak la, ama chun sandam a ti che. Bukna danglamhai chu Lalpa ta dingin tirdak um a na, chun phala indik naw khawm chu a ṭha nawh. Mihriem hnik hnunghai chu Lalpa ruot a na, chuong a ni chun mi'n iengtin am mani lampui chu hre thei a ta? A thienghlim hang ti thlak rawk el hi mihriem ta dingin chang a na, a kham hnunga thlir kir le hin. Lal var chun mi suolhai chu a hnawt dar a, tawlailir chu an chunga an tlantir hlak. Mihriem lungril hi Pathien khawnvar a na, sungril inthuk takhai chu a zawng suok hlak. Lunginsietna le thutak hin lal chu a vawng ṭha a, chun a lalṭhungpha khawm chu zangainaa tung ding a nih. Tlangvalhai ropuina chu an hratna hi a na, chun upahai mawina chu an lu inṭuk hi a nih. Thununna vuokna chun thil ṭha naw a sukfai a, chun vuoknahai chun sungril tieng chen a sukfai.